Halleluiah. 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 Lungdam mahmah hang ei, tuni takin ah Topan hun pha hong ngahsakin ken hong kisam ding sa vat lo e, khangnote khawng ding hong kisam ding sa vat lai tam maw, kuang ding lai tam maw cihna ka et giugiau leh hong kisam pah ahih cianga mate. Ina thugente le hun paisate pen thangah huai ka sa mahmah a maw. Thupi ka sa a, nupite zong kikhangto semsem ta inah, nupi specific bang hong kigen ciang inah, San Ning hong gente bang ka ngaih kik ciang ka nuih bangza e maw. Inah Covid lai khawng hong gen tak ciang i phawk tampi tak om ahi cia maw. Inah tuni inah a gen nop zong tampi tak ka nei a, i pawl sungah a masa inah ka pai ma in maw, i pawl sungah Topan thupha hong pia in, nupi lam hitaleh a pualamah pan hitaleh Topa inah khantohna, khanna hong pia in mate. Nupi zong kibehlap in, thangah huai sa mahmah ing. I ngimna i tupnate zong om inah, tuate khempeuh ah zong Topa inah tu ciang mang tutpih in gual hong zawhpih inah, hong tonpihnate hang inah Topa min phat ing. Inah Lai Siangtho pen Lai Siangtho hong kigen tam maw? In Ruth. Ruth a lian 1 panin ah, a kigelh sakna, media te hong kipia kha na. Ruth a lian 1 panin ah 20 ciang simsuk demdam leng. Tua khat hi in cin hong kigen kha na. Oh, okay. Sim ni le maw i vekin ah. Ruth a lian 1, a neu 1. Thugente in a uk hun lai-in tua gam sungah, kitunga, sungah Bethlehem khuami a zi le a tapa nihte tawh Moab gamah a pemin hong pai uh hi. Tua mipa min Elimelek hi a, a zi min Naomi hi. A tapa nihte min Moab le Khilon ahi hi. Amaute pen Bethlehem khua ahi. Amaute Moab gamah pai-in tua lai-ah om uh hi. Ahi hangin Naomi pasal Elimelek si a, a tapa nihte bek tawh tua nu a om hi. Hih a tapa nihte in Moab mite si Orpah hi a, a dang khat min Ruth ahi hi. Tua lai-ah amaute sawm te tawh a sawm sisan hi. Tua om lo lo ma. Om lai e. In amaute in ama kiangah, hi lo, ama kiangah, hi lo hi, na mite kiangah nang tawh kong ciahkhop ding uh hi, nang tawh kong hi, a ci hi. Ahi hangin Naomi in, kihel kik un. Bang hang hiam hong zui ding na hi uh hiam? Note pasal hong hi thei ding ka hi hiam? Kihei kik un, ka tanute aw, na pai nading uhah pai un. Bang hang hiam cih leh pasal nei dingin ka teek lua ta hi. Pasal nei ding kilamen ding ci mah leng zong, tuni tak mahmah in pasal nei-in tapa nei phial ta leng zong, Aw, om lo lo maw? Aw. Ai ve leh. Tua ai leh tua zah ci phot ni in maw? In hih Ruth tangthu pen hong piankhiat nadingin ah Naomi tawh hong kipan masa hi maw? In ah tua mah bangin ah hih Naomi thu tawh kisai-in kei zong Naomi tungtawnin ah kei zong, aw, hi ei, bangbang ahi zong tua ciang sim phot ni in ah, thungetna ki-apna khat hong nei ning in ah, a dang a om a leh zong den ciang hong sung nei ning in ah, a dang tuah kik le maw? In ah ki-apna khat hong nei masa ning ei. Halleluiah, Topa, tuni Topa ka Pasian, nupite makaihna tawh biakpiaknate nei ding Topa ka Pasian ka kipatna uh a, hih ciang Topa nong tunpih a Topa, nopsakna tuamtuamte Topa ka hihna ka sepna khempeuhte uh ah Topa nangman nong zawhpih khit ciangin na thute gen dingin Topa cinglo na ta kong kipan hi. Topa nangmah ompihna kisam ing. Nangman a kisam bangin Topa ka suh ka nuntakna ka lungsim ka pumpite hong zang a, nangmah sathau nilhnate nong muhsak a nong ompih nading deihin Jesu na min hehpihna kong ngen hi. Amen. Ka tu vo le, sorry peuhmah. In ah hih PLM ten ah hun hong seh tak ciangin ah, tua sung pen, kha nga kha sung pen bel Pasian thupha tawh ci ni, buaina tuamtuam maw, buaih lakna tawh ahi zongin manlahna tuamtuam thu hoih vive tawh hun kizang to in ah, kei zong hong seh a cih ciang ka lungdam mahmah in ah, Lai Siangtho sim zel a hiang ka lungsim ah bangmah lut thei lo e. In ah lut thei met lo in ah, Lai Siangtho sung en zel, Lai Siangtho sim zel in ah, a hiang a tua sung laitak a pen ka lungsim sungah bang om hiam cih leh, Daniel te DC a pai ding ka lungsim ah om ahih ciang a, tua teng tawh Lai Siangtho ka sim a leh hih Ruth, Naomi i nuntakna maw, Ruth tangthu sungah Naomi nuntakna pen ka lungsim ah tha ngah mahmah in ah, kei tha thak khat hong guan mahmah hi, hih Naomi in. Bang hiam cih leh, amah pen den a i sim mah bangin ah, Judah gam ah Bethlehem khua panin ah Moab gam ah a innkuan un a pasal tawh, a tate nih tawh a peem uh hi in ah, nuntakna le kialpi, kial tungin nuntakna haksatna tawh ci ni. In ah na pai in ah na peem uh in ah, tua lai mun panin ah a pasal hong si in, tua le a tate gel in ah Moab mi zi in hong la uh a, tua tak panin ah a tate zong ta nei man lo mate, ta nei man lo in ah, tua a tapa nihte hong si hi. Hong si leuleu in ah a lungkham, hih mun ah pen Naomi pen a lungkham mahmah ding, a pasal la si, a tate nih la si, a mote gel in la ta nei nai lo. Bangzah taka hih Naomi pen lungkham ding hiam cih pen, tua ka Lai Siangtho sim hun sungah ka lungsim sungah hong lut mahmah e. Kei pen Pasian in tapa thum le tanu thum hong pia in ah, Daniel te pen DC ah Pasian in ah hong laptohsak in ah, DC ah kumpi huang ah nasem ding a pai ding pen ka lungsim ah ka ngaihsut ciang a pen, ka bangci a ka lungsim ah kizawh lohna ciang khat nei e. A hiang a phal lo la hi lo. In ngaihngap mahmah in ah, amau theih loh kal a kei pen na kap simsim e. Na kap simsim in ah, tua le ni khat bang pen aman, nu, hih bang a na suan cin, aw cin ah ka pai phei leh, kei bek ka khitui hih nul in pai phei in, bang ciang nu na mit san siang cin, hong hopih tultul in, kei zong maitai mel lo in, tua ciang bangmah ci kei a san hi cin, tua khit tak ciang a khan sung a lut in, tua ciang a ka pai khiat khit tak ciang a pen, bang a hia nu, nang na lungsim nop lo na bang a hong ci in ah, kei zong gen in, tua dan teng tawh ka om hun laitak ahih ciang a, hih Naomi in pen a ta nih le a pasal in nusia in ah lamet bei mahmah ding in ah, amah pen a belh ding, a muan ding, a tate gel in nusia, a pasal in nusia in ah, a mote gel tawh a om ding hi in ah, ahih hangin ah tua Naomi in pen a pasal le a tate gel a nutsiat khit tak cianga, Judah gamah Topa in ah a mite an pia hi cih thu a zak tak cianga, Naomi zong tua gam, a gamah ciah kik dingin ah kithawi in ah, tua kithawi tak cianga pen a mote gel tawh dingkhia in, a mote gel tawh a dinkhiat tak ciang a mote gel in zong zui in ah, a hiang lampi panin, manlang takin ka tanute aw, na inn tuak uah na nu na pa inn ah ciah un. Hong zui kei un. Hong zui kei un. No a dingin ah tu mahmah in ah ta nei in ah hi leng zong, ahih manin ah a hingte hi ta leh a site hi ta leh tungah na hoih na gamtatna uh mah bangin Pasian in note thupha hong pia hen ci-in ah thupha pia in ah tua a mote pen ama i haksatna sungah lutpih sawm loin a mote kiangah va ciah un, va na ma uh nawt unla, pasal dang tawh nuamsa un ci-a thupha na pia hi. Halleluiah. Tua ka muh tak ciangin, a etteh takte mah Lai Siangtho sungah a kigelh ahih hangin ah thupi sa mahmah ing. In ama i haksatnate pen tua a tanute, kei bang ding ka ngaihsut tak cianga, bangbang ahi zongin, ua, Judah gamah ciah kik ding ka hih manin tua ciang hong tonpih unla, hong kem unla, tua khit ciang cih khawng ahi zong vaihawm daudau kha ding hi ve maw. Ahi hang hih Ruth in pen, Naomi in pen tua bangin ah na gel het loin ah a tanu a mote i masuan ding na gelsak lai hi. Tua in pen ei nupite pen Pasian thupha hong pia in ah thukhual mahmah in nu lungtang nei mahmah maw hi Ruth in, Naomi in zong. A tate a ding bek hi loin ah a mote a ding zong aman na na khualsak maw. In ah thupi sa mahmah ing. In ah hiang a nute in bel a tamzaw pen i tate pen khual mahmah mate. I tate a dingin na khong deihsak mahmah, it mahmah, a masuan ding pen ngaihsutsak kei, gelsak kei. Tua bang dan a i tate it mahmah in ah, i neih loh hang, i neih bangbang kipia nuam mate, ki-it mahmah. Ahi hangin ah hih Naomi in ah a mote a dingin ah ama haksatna sungah, amaute gel lutpih sawm loin ah na ciah kik un ci-in ah a mote gel sawl in ah, kei pen Pasian in ah, a vanglian Pasian in kei tungah gim hong pia in, kei pen a kamsia mate, a kamsia nu hi ing. Pasian in kei tungah hih zah ciangin ah, haksatna hong tungsak maw, a pasalte gel si-in haksatna hong tungsak in. Ei zaw bang hi leng, hih lai munah nupite pen bangci ding hia, tha i lak mahmah ding, kei zong ka thalakna khat hi. Dena ka gen mah bang, kei zong Pasian in ah boring in ah sianhoihte hong koihsak pah ama min a dinga, a tamzaw kei hi a om. Ahi hanga i tate tawh cih pen ei nupite lungsimah om khawm dingin ah, Pasian min mah phat khawm dingin cih khawng mate. In, i nek le na khawm dingin ah cih khawng a kilunggulh e. In kei bang pen tua banga hong paisan ding uh ciah kap simsim le amah pen Pasian sungah a zung thuk kha mahmah le Pasian sungah a nungta mahmah khat hi kei le pen hih Naomi i nuntakna pen a baih het loh dan ding. Sun le zanin kapkap ding, an zong duh lo dingin ah mate, zong ihmu thei lo ding kilawm mahmah maw. Ahi hangin ah Judah gamah a mite Topa in ah an a piakna a theih tak ciangin ah Pasian thu mah tua zahtakin haksatna om mah taleh Pasian aw mah na za, na ngai in ah a mite an a piakna thu a zak tak ciangin tua lai munah ciah kik in ah tua lai mun panin ah, Ruth in ah a mote sawlsawl in ah, a sawlsawl tak cianga ciah lo, ciah nuam lo in ah hong sawlsawl kei in ci-in ah kigenin kinamzel kapzel mah ci sam ahi ve maw, amau zong pen haksa sa mahmah ding hi. In ah hiang a tawpna cianga, hih Naomi i nuntakna sungah ama i Israel mite up Pasian a um nu khat ahihna tawh ama i upna le ama Pasian a muanna le Pasian tungah a cihtaknate pen kum 10 sung bang a monu tawh ci ni, a mote tawh a omkhopna ah Ruth in pen etteh tak cing mahmah le belhtak le etteh tak cing le, a dang na khempeuh ama i nopsak nading maw, sangin ah tua a teeknu beh a belh nading le a Pasian, na Pasian, ka Pasian, hih lai munah sim leng. 16na ah, ahi hangin Ruth in, nang kong nutsiat nading ahi a, nang zuih nading panin ka ciahkik nading ahi zongin hong cici nawn kei in. Na paina ah ka pai ding a, na giahna ah ka giak ding hi. Na mite ka mi hi ding, na mite ka mi hi ding a, na Pasian keima Pasian hi ding hi. Sihna ah, na sihna ah ka kivui ding hi. Sihna cih loh buang thudang hangin kong nusiat tak leh Topa in kei hong dawm kei ta hen, na ci hi. Kiciam liang ahi ve maw Pasian tungah. Hih pen ka ngaihsut tak ciangin ah, Naomi in ah a Pasian nusia het loin ah, taisan het loin, bangzah takin haksatna, lungkhamna, sinkhamna tuak mah taleh lungsim khauh tinten in ah a nuntakna tungtawnin ah hih Moab mi na Ruth in ah ama i Pasian thu upna pen etteh tak cing le zuih tak cing le belh tak cing sa hi dingin lamen ing kei bangin maw. Tua ahih ciang amah pen a teeknu nusia lo dingin ah kiciam in ah Pasian in zong hong dawm lo ding hi cih zah dongin ah a kiciam ngamna pen hih Naomi i upna sungah a cihtakna, bangzah takin haksatna tuakin, bangzah takin lunggimna tuak taleh amah pen Pasian kiang zong thu ngen kha ding ahi ve. Pasian kiangah zong kiko mahmah ding ahi ve. Nidang lai-a hih pa hun ah ci se ni, pa hun sunga Pasian thu umte pen um taktak mah uh ahi ve maw amau. Abraham te khawng a muh nai loh gamah paipih cih khawng, tua ciang a ta hong pia ding ci-in a ta pia in ah Isaac khawng ngen kik ek cih khawng um ngam mahmah in amau zong pia kik ngam ek e. Tua dan ek ek a Pasian in ah hih pa hun sungah a mite a tonpihnate pen i muh tak ciangin thangah huai ka sa mahmah a. Bangzah takin lunggimna, singimna, haksatna tuak mah taleh Pasian tawh a tonkhawm tawntung, Pasian tawh a omkhawm tawntung nu khat le numei khat ahi zongin mi khat i nuntakna sungah pen Pasian in ah a mawkna in ah a tawpna ah koih het lo in ah Pasian ompihna pen na mu hi. Khat veivei ciang hih pen tun ei hih tu laitak cin mai meni leitung nuntakna ziate hong et tak ciang ei nupite pen leitung haksatna tuamtuam, i buaina tam mahmah e. I tate ading lak i lungkham, inn sungah lah sumtawm a ngah penpen, zinga kipan tho nasem i lup mateng, na semsem, inn sung na semsem a hiang i sum ngah pen om vet lo i ziau mate. Cih khawngah i nuntakna om in a i kigim mahmah a hiangah inn ngak khawng kici ziau cih khawng e. Tua bek zong a pualah a ki-om thei e maw? A pualah a ki-om thei. Ahi hang pualah a ki-om thei. Thu um mite in pualah lo ding hi hang. Amen. Thu um mite in pualah lo dingin i puaklah ding pen Pasian i upa, Pasian i penpente nangawn Topan hong kantanpih in hong gualzawhpih hi. Tua ahih manin ah Ruth te mota, Naomi te mota i nuntak zia i et tak ciangin tua danin hong kalsuan suksuk in ah, tua le Naomi pen thupi sa mahmah ka hi ve. Judah gam a tun uh cianga, khua a tun tak cianga a veng nupite in ah bang na ci hiam cih leh, a pen Naomi hi lo a hiam, Naomi hi lo a hiam ci-a kiho liahlua un, ama i ciahna le ama i hangin a khuapi, a kim a pam a khuate uh pen gamlum mahmah hi ci. Tua le Naomi i nuntakna bang hiam cih leh, kei pen a dim in ah ka paikhia a, a hawm in ah ka ciah hi ci ahi ve. A nuntakna uh ah zong pen milian kumpi nam ahi zong mate, mi mawkmawk hi lo ding ahi ve amau pen. Tua ciang neih le lam zong nei kha dingin lamen ing. A nuamsa maw, a kicing, Pasian zong a zahtak, mi mawkmawk lote hi kha ding. Bang hang hiam cih leh a ciah kik tak ciangte hi kha ding. Bang hang hiam ciang zong, kim le paam a veng a paamte zong gamlum hi lo ahi hiam a cih tak ciangin, hai, kei pen Naomi hong ci nawn kei un. Tu hun ciangin ah i neih loh hangin ah Kha Siangtho bang a nei lote, kei Kha Siangtho nei ing ci ahi zong, Pasian, a hau lote in kei hau ing ahi zong, ken nei ing ahi zong, a pil lote zong kei pil ing siam ing cih khawng mate, ahi lo. Kha tawh i kidim loh hang a kidim lo ding a ut lo mahmah nuntakna mate, paizia khat hi in ah. Ahi hangin hih Naomi in pen a hihna bangbang in ah mate, a kigen ding pen aman pen deih in, kei pen Naomi hong ci nawn kei un. Kei Naomi hong ci nawn kei un. Pasian in kei tungah haksatna hong tungsakin, vanglianpa in kei pen, vanglianpa in kei tungah gimna hong guan hi ci. Tua ahih ciangin ah kei pen vanglianpa in kei tungah gimna hong tungsak ahih ciangin, bang hangin Naomi hong cici lai na hi uh hiam ci. I hihna bangbanga zong mate, a sang thei dingin tuni nupite zong tha hong pia nuam ing. In ah i hihna bangbanga a pom thei ding, Pasian in hong koih leh hong koihna banga om thei ding. Maw, Pasian in ah, tuhun tak ciang ka et tak ciangin hih bang hi a, YouTube khawng ahi zong, Facebook khawng ka et tak cianga pen, tuhun nupite khawng ka et tak ciang khat veivei pasal zong hi e, lungkham huai mahmah e. Ganhing na lengin a tate uh it in ah an khawng puak vanvan e. Tak ciang tate khawng it nawn lo in ah, khat vei a ka muh bang ka mulkim lua e. Leilakah a ta khawng deng suk in ah deih nawn lo hi mawk e. Cih zah dongin ah eite i nopsak nading bek ngaihsun a mate, a tate khawng a it zo nawn lo mi tampi tak om ta hi. Ama ading bek ngaihsun in ahi zongin, ama nuntak nopsak nading, ama ading bek kikhualna tawh, ama i haksatna, a haksatna khawng pen thuak zo lo in ah, tate gentheisak mate, tate a lungkhamsak, innkuanpihte lungkhamsak in, cih khawng mi tampi tu laitakin om ta hi. Ahi hangin ah hih munah Naomi in ah a hihna bangin ah, aman letkhan in ah, Naomi zong ci nawn kei un. Kei pen tua banga mi hamsia le mi kamsia khat ka hih manin Naomi hong ci nawn kei un, ci-in a min na leng a laihsak ding a deih hangin ah, Pasian a zahtakna le Pasian a upna le Pasian a muanna le a lungsim hoih le mi citak ahihna tawh in ah, Pasian in ah thupha pia in ah, Boaz le Ruth hong kitengto in, tua tak pan tapa hong nei in ah, tua sung panin ah ta a neih loh hangin ah, a tawpna en leng, ta a neih loh hangin ah, hih lai munah 14 pan i sim leng, tua ciangin nupi in Naomi kiangah, Naomi kiangah, amaute, ama tanau nei lo in tuni-in nang hong omsak lo Topa in thupha ngah ta hen. Israelte sungah ama minthang ta hen. Amah pen nang ading nuntakna hong pia kik, hong pia kik leh a khanham, na khanhamna ah hong vakpa dingin, hong vakpa hi ding hi. Bang hang hiam cih leh Topa tapa sagih sangin thupizaw nangma hong it na monu neih tapa ahi hi, ci. Halleluiah. Tapa sagih a neih sangin ah, a thupizaw sangin ah, ama adingin ah hong vak ding tapa hi dingin Topan thupha hong pia ta hen, ci hi. Tua ciangin Naomi in naungek la-in a angah tawi a, amah a cingnu hong suak hi. A veng nupite in a min phuak uh a, Naomi sung pan tapa khat suak ahi, a ci uh hi. Amau in amah a min Obed phuak uh a, amah pa pen David pa ahi hi. Hih lai munah Ruth i nuntakna sungah, a nuntakna sungah amah zong ama ading bek khual in ah, ahi zongin Pasian um lo numei khat hi-in, ahi zongin tua bangin om in amah zong va ciah kik hi leh, tuni in ah hih ah ama sung panin ah Israel, hih bang na ci lai hiam cih leh, Israelte i kumpi lian pen David pianna maw, pi hong suak ahi ve. Tua khit banah amah pen Jesse pa, Jesse pa hi-in, Jesse pa pen David hong hi in ah, tua banah Topa Jesu khang, Topa Jesu khang a kisimna maw, khanggui zong hong hi suk hi Ruth pen. Tua bangin ah Topa in ah thupha a piakna pen thuakzawhna le amah ading bek ngaihsun lo in ah Pasian umin Pasian muangin ah a nungta a kalsuan numei le motate ahih manun ah tuni in ah hih inn pen kei tha hong pia mahmah hi. Thuak zawh loh, i thuak ding khat pen thuak zo loin i om tak ciangin i thupha tampi kitan in ah, kei bang pen ka nuntakna sungah ka kingaihsut ciangin ka thuak ding haksatna tampi, ka thuaksa haksatna tampite ka ngaihsut tak ciang khat veivei bang, aw, hih teng thuak ding in ah, hih thuphate, tua ka san thuphate a ngah dingin hih teng thuak ding hong ci leh ka tel lo kha mai ding zah dongin maw, haksatna pen ei nupiten ei puak khopin mihingten kipua thei hi. Ahi hangin ah Pasian i neih tak ciangin tua i haksatnate pen Pasian in ah hong puakpih in ah, dena i lasak bangmah in ah, Topa tawh tonkhawmin bangbang piang ta leh, mate, na lampi haksat hang amah nungzui in, amah bek muangin, amah tha muangin, Jesu tawh ton leteh kihtak ding om lo cih, mate, la a kisak mah banga Pasian Jesu tawh i tonna ka leh tua haksatnate pen Pasian in hong zawhpih lua ahihna pen hih lai munah zong Ruth te nuta, mate, Ruth te mota sungah na kimu thei mahmah hi. Tua ahih man ei thu um numeite sungah pen lungkiatna, haksatna i tuah tak ciangin i lungkia pahpah loin Pasian i hih theihnate muanhuai mahmah ahih lam maw, tuni in ah a thakin hong phawksak nuam ing. Halleluiah. Pasian pen muantak hi, Pasian pen belhtak hi. Pasian pen ei lamah hong pang peuh leh, mate, i langah kuamah a pang zo lo hi. Ahi hang khat veivei ciang mihing i hihna tawh pen i lungsim neu in, i lungsim, bangci ding hia, i lungkia thei maw? Lungkia a, amah le amah a kithat zong mi tampi tak om ahi ve leitungah maw? Ina hi mah ta leh Pasian a nei mi nuntakna ah Pasian in tua bangin ah guaksuaksak loin, tamatsak loin ah, Topa Jesu pianna khanggui le kumpi Jesu pianna khanggui, lianpipi, mi lianpipite pianna pi hong suak, a suak zah dong dinga a makaih pen Naomi na hi hi. Tua ahih ciangin ah amau i thuakna khawng khat veivei ciangin en to in ah hi leng pen hamsa sa mahmah ding zong thuak zo lo thei mai kha ding maw en. Ahi hangin tua haksatnate pen Pasian in ah a thuak zo dingin ah le, tua haksatnate pen, tua haksatna sungah i lungsimte siasak loin, tua ze-etna sungah i nuntaknate pen omcipsak loin Pasian maipha mah a zong tantan dingin tuni in ah Topan thupha hong pia hen. Hih pen ka thalakna khat hi, ka deih dan zah in zong gen thei keng in ah maw. Ka thalak mahmahna khat te khawng ka ngaihsut tak ciangin ah bangmah hi kei ei mate. Hih thu um mi numei khat ka hihna tawh kei haksa sak ding hi kei ei, Pasian in thupha hong piakna hang hi zaw ei ci-in ah, hih in ah tha hong pia mahmah ahih manin a masa in ah tua hong gen ka hi a, tua khit tak ciangin ah nupite in ah, i Lai Siangtho bulphuh maw, kong sim kik nuam a. Zekhariah a lian 4, a neu 6 maw. Tua ciangin vantungmi in kei kiangah, Topa in Zerubbabel tungah hih bangin thu gen hi. Thagum hatna hang hi lo, vangliatna hang zong hi lo, keima tung pan na ngah kha tha bek tawh na ma na tun zo ding hi, ci. Halleluiah. Matut zawhna pen Topa kha tha bek tawh cih pen tha ngah mahmah ing. Matut zawh nadingin a pen pilna tawh, hauhna tawh, siamna tawh cileh eite pen tung vet lo ding e maw. Ahi hanginah Pasian a um, Pasian a tate adinginah matut zawhna, vangliatna hang zong hi loinah, a khat sungah bang na ci hiam cihleh galkap tam neih man zong hi lo ci maw. Vangliatna hang zong hi lo, thagum hatna hang zong hi lo, Topa kiang paninah i ngah kha tha bek tawh ma a tun dingte hi hang cih pen tuni inah nupite inah i thubulphuh pen hoih ka sa mahmah a. Tu hun pen kha hun hi inah, hun nunung hi ta inah, Topa Jesu hun lai inah Peter zuh bang en leng maw. Dena San Ning i a thugen pen ka nuihzakna tua e. Peter zuh bang en leng pen Jesu tawh kikhawlkhawl inah, Jesu tawh a kikholh laiteng pen zong Jesu pen muang mahmah e. Zong um inah, Jesu pen muang mahmah e. Zong nuamsa e, amah na lamdang bawlte zong ahi zonga Jesu tawh a kikholh laiteng pen zong hangsan mahmah. Kiciam kei ei Topa, ci-in a galte bang a man ding a paitak cianga pen, Topa, hihte ka sat dia cih leh satsuk a bil kilian e. Ahi hang Topa Jesu in a tawp kiksak in ah, na tem a pai a siat in, temtawite tem a si ding ci-in ah Topa Jesu in guan kiksak ziau maw a bil. In ah tua le a kimat tak cianga Topa, ken hong nusia lo ding, nang na sih le na sihna mun a si ding ci-in kiciam phangphang kei in ah. Ahi hanga Topa Jesu a kimat khit tak cianga numeite khawng in ah, nang Topa Jesu tawh a kithuah pa hi lo na hia ci-in. Hi mahmah keng, hi mahmah keng ci-in na lau kei e maw Jesu. Peter zuh pen lau kei in, kei Topa tua pa thei ngei keng, ken thei ngei keng ci-in ah na nial kei in ah. Jesu in ah thumvei dong, thumvei a khuan ma in ah thumvei nong dial ding hi ci Topa Jesu zong genkhol. Tua khit tak cianga tua dan mah a na pai leuleu, na nial leuleu in ah, a nial leuleu tak cianga a kong khuang tak ciang mah zong kisikin kap kei ei ve. Ahi hanga Pentecost ni Kha Siangtho hong tun tak cianga pen hangsan lua e to Peter zuh pen maw. In ah tua le Topa Jesu in zong muang mahmah e, Topa Jesu in zong na muang mahmah in ama tungah pen vantung kong honna tawh leitung, vantung kong honna tawh na ap ngiat in ah, tua Pentecost ni Kha Siangtho ah a tun tak cianga pen Marko nu in leitunga Kha Siangtho ngakin om in tua Kha Siangtho a tun tak ciangin ah amah zong hangsan mahmah in khatvei ni a na thah a pau pen Topa le Khrist suak zo hi, note na mawhnate uh a kimai theih nadingin ah Jesu min tawh kibaptaiz un ci a awng ziahziah in ah, tua tak mun pana to Peter zuh bang tua Jesu in a tawhtang maw, a ap tawhtang tua tak pana hong zatna maw. Tua hi in ah ka gennopna tua Kha Siangtho i neih kei a leh pen na khat peuhpeuh pen hansanna khawng om thei lo e maw. Meidawina, lauhna, tua cianga amah muanlahnate a kipanin ah ki om in ah Jesu tua Kha Siangtho i neih nak a leh pen tua Kha Siangtho in ah pen i nuntakna sungah hong gualzawh nak leh Pasian a dingin ah a piang thei lo khat zong om lo a, a hih theih loh khat zong om lo a, i up ngam loh ding zong om lo a, tua Kha Siangtho in i lungsim ah om tak ciangin ah a piang thei het lo dingte zong piangsakin, a piang ngei het lo dingte zong a piangsak Pasian hi in tua a upsak Pasian i up i muan tak ciangin, i sungah Kha Siangtho tawh i kidim tak ciangin tua hansanna le tua khamuannate in i nuntakna hong luah tawntung tak ciangin ah i lungdamin i maitai in ah, tua haksatna bangzah takin a om zong tua haksatnate sungah kidiah loin mate, tua haksatnate sungah kivul kitau loin ah Topa min phatin bang, lamtualte zong khat veivei cianga i lam bang ciangah ama a lung bang ciangah natna satna haksatna a thuak lo a a pai hi lo mate. Himah taleh Pasian kiang i pai tak ciang, Pasian kiang i zot tak ciang, tua Kha Siangtho eite nuntakna hong lawn tak cianga lamna, nopsakna, diannate le tua haksatna khempeuh hong bangci ding hia, hong beisak hi. Halleluiah. Tua ahih maninah tua Kha Siangtho tunin eite a nei khate le tua Kha Siangtho a um khate, tua Kha Siangtho tawh a nungta le a kalsuan a tate ahih manin nakpi takin a thangah huai a, hampha ka kisa mahmah. Matut zawh nading le gualzawh nading pen leitung pilna, siamna le letna le minthannate hileh eite inah tua gualzawhna, matutnate ngah zo lo dingah, ahi hanginah Topa a um a muang mite inah tua Pasian kha tha bek tawh ma tun ding hi ci-inah Topa in Zerubbabel tungah a thugenna tuni inah ei thu um mite le Kha Siangtho a deih a tang a sangte a dinginah hamphatna lianpi khat hi ci zong ka mu hi. Inah tua khit tak ciangin Pasian itna tawh kisai-in pen Pasian i it tak ciang i it mahmah, i tate ci ni e. I tate pen ki-it mahmah inah amau a dinga i itna eiten bangci lakkhia i hiam cihleh i hun kipia i ve. I hun piakna tawh kilakkhia in amau a dinga a neu a kipan, i gil sunga kipana, i pai a kipana ki-it mahmah in i duh zong kine lo. I nek ngeite zong kine ngam nawn lo, amau a ding a hoih kei leh kitang mate. Tua ciangah hong suak lai, hong suak inah, hong suak tak ciangah zong pen amau a ding tawh a kituak kei leh bangmah kine ngam lo. Zan na leng ki-ihmu lo, i itna tawh kemto, khoito, vakto mate. Tua banginah amau a ding ahih leh, ahih nak leh i nuntaknate pen haksatna ahi zonginah kithuak ngam mahmah lel inah, tua pen bang hang hiam cihleh i itna, i itna hang hi, i tate i itna hang hi maw, i itna hang hi. Tua ahih maninah tuni ei nupite ahi zongin ahi lai munah a omte tungah Pasian pen en bangzah tawh it i hiam mate, bangzah in i hun pia zo i hiam ama a dingin, i itna bangzah in lak zo i hiam. I piakkhiatnate ahi zongin maw, i hun ahi zongin, i kalsuannate ah bangzah in Pasian it zo, bangtana Pasian it i hiam cih pen tuni inah a thakinah kong phawksak kik nuam hi. Khat veivei cianginah en kikhop hih meigong nu bangin pen Pasian a itna pen bangci kimu hiam cihleh, mi kikhawm biakinn ah, mi kipai inn ah tua tak mun pana pen milian mihaute in ah sumpi khia ziahziah, khia ziahziah in ah tua lai-ah meigong nu in ah ama i a nuntak nadinga a neihsun sum a neih khempeuh maw, na piakhia in ah tua a piakkhiatna pen Pasian, amah a meigong khat hi in ah bangmah nei lo khat hi in. Ahi hangah tua ama in a neih khempeuh a piakkhiatna pen Pasian na mu sese in ah a dang a tampi a pia zote i piakna pen na mu loin tua meigong nu i a neih khempeuh a piakna pen Jesu in na mu in na ciamteh se hi. Hih lai munah bang kimu thei hiam cihleh i lungsim khempeuh Pasian i itna maw, a neihsa aman iksik lo, a hihna khempeuh, a neih khempeuh Pasian a dinga piakhia ngam cih pen Pasian i itna hi a, Pasian i itna hi a. Kei tawh ka kingaihsut tak ciang kei bang pen Pasian ka neih khempeuh tawh, ka lungsim khempeuh tawh zong i it hun om mah e. Ahi hanga i neih khempeuh, i nek ding, i dawn ding kim lai, i khempeuh bang pen pia ding ci leng pen hamsa sa lai kha ding mate i nuntakna sungah. Ahi hang hih meigong nu in ah pen na piakhia ngam cih pen a itna, Pasian a itna le Pasian a muanna bangzah takin lian hiam cih pen kimu a, zong Pasian umin muang ngam leng Pasian hoihna a khansa ding le a tang dingte hi hang cih maw. Tuni-in ah nupite tungah tha hong guan nuam, tha hong pia nuam ing. In Pasian pen hoih takpi mah hi. Hong itna zong kikhel ngei lo hi. Pasian pen zani tuni kikhel ngei lo in ah, mizawngte, mili le miliante zong deidan tuan lo hong it Pasian hi. Halleluiah. Tuni-in tua Pasian ka biak hang manin nakpi takin ah ka lungdam hi. Ka nuntakna ah hih Pasian, Pasian Jesu ka biak hang manin ah ka nuntakna ah Topan hih ciang hong tawisanna, hong lapsanna nakpi takin ah ka lungdam hi. Nakpi tak ka min zong ken gen thei lo maw. Ka min ka gensiamna in zin lo. Himah taleh Topa tungah khitui luangin thu na ngenngen hi. In nun Pasian nasemte diak bang i nuntakna pen hamsa mahmah mate. Kawlgam khawngah i om lai-in ah, nuntakna hamsa mahmah, ta li le nga tawh kinungta in i tate nek ding dawn ding kizongin, kei bang ka sep loh khat beek om lo maw. Sing na leng zuak, mohinga na leng kong ngah zuak, moh le sawng na leng zuak. Tua zah tonga pen ka tate vak nadinga i nuntakna pen bangci ding hia, a kipiakhia nute i hi a. Tua zah khata en i tate itin i nuntakna piakhia in semin vakin khoiin kemto in. Ahi hangin ah Pasian tuate, tua nute itna sang keima itna pen lianzaw hi na ci lai hi. Halleluiah. Pasian hong itna lian mahmah hi. Tuni-in ah hih lai-ah om a tate lungkia kei ni. Khat veivei i lungsim, i nuntakna kei tungah hih bang hong piang ci ahi zongin lungkiat theih nading lampi tampi tak om hi. I lungkia kei ni. Pasian hong it hi. Pasian a tate hong it lua hi. Halleluiah. Ka nuntakna sungah teci pang ding ci leng kei bang pen ka teci pang ding tam lua. Ahi hanga pen thugen siam mi hi lo ka hih cianga maw, ka teci pan ding pen tam mahmah napi in ken suahkhia thei lo e. Suahkhia thei lo in, a tun a gen ding bang hi leng pen nai nih nai thum zong a gen thei ding e. Pasian hong ompihna, Pasian hoihna pen. Ahi hanga hih hunpi khawng hih dingin tua lai-ah ka taten zong Topa Pasian in nang hong ompihnate hong gen ve cin, ahi hanga pen kei bang ci ding hia, ka talent lo lua ci ding hiam aw, ka dangna lo lua ci ding hiam aw. Tua pen Pasian hoihna le Pasian hong ompihna, Pasian hong tonpihna pen ken pulak thei lo a om e. Ina, hih nupite in ahi zong, makaite in ahi zong hun hong piak loh hangin zong pen a taktaka teci khawng pangpang leng a kingah ding e maw. Ahi hanga pen hong kipang het lo e. In tua zong i kitangsapna khat mah om hi in cin, i hansan lohna pen tua Kha Siangtho mah a kisam hi ni in maw. Ina, Pasian in ah ka nuntakna sungah hong tonpihnate le hong ompihnate pen khat veivei ciangin lamdang sa in ah, kei le kei thu ngen in ah, Topa, ka i lel nuntakna ah bangmah hi lo himah taleng, Topa, hih ciang thupha nong piak, nong tonpihna, nong itnate kicing lua ci-in lungdam koko in ah ka om a. Ei lam et ngam loh zah donga Topa thupha, Topa in hong pia tate tungah maw, lungkiat nadingte lungkia in, i thanem ding nate ah thanem in, biakbukte zuan loin, tua i khat tung hangah i khasiatna ahi zong, mi khat hong cihna hang ahi zongin, i pasal tungah ahi zong, i tate tungah ahi zong, i zite tungah ahi zong, tua tawh i biakinn om ding hi leng zong, om zawh zah khop ding ciang zong ei nupite in kituak ngei kha ding hi. Ahi hanga Pasian maipha mah zong tantan in ah, i maitang sing hawng belh liang kei bang ka om hun om e. Nak ut kei tak hi ngei maw, pai nuam kei tak hi ngei maw, kikhawm nuam kei taktak hi ngei ci-a ka pai hun na leng om e. Ahi hanga tua ci-a ka pai hun na leng om e. Hanpipi a ka pai ciang maw, Pasian Kha Siangtho in kei tua na hong sem cih ciat sa e maw. A lamdang taka Pasian nopsakna, Pasian Kha Siangtho ompihnate ngah in ah, Pasian a lamdang taka ka sungah ama nopsakna tawh hong tuisuaksak hi. Halleluiah. Tua hi ciangin khat veivei ciang leitungah nek le dawn hang ahi zongin, i lungsim, i pumpi cidam lohna hang ahi zongin, thahat lohna hang ahi zongin, natna satna hang ahi zongin ah, gimnate a tuamtuam, i nu i pa hang maw, ahih kei leh a hang hang khat peuhpeuh hang ahi zongin ah, i lawm i gual in i sepna khat ah hong thupi sim loh hang maw, khat peuhpeuh hang ahi zongin tunin thanem kei ni. Biakinn mah Pasian maipha mah zawn tantan ni. Pasian i itna pen dena bangci, i tate itna pen i hun piakna tungah kimu a, Pasian i itna pen hun pia ama biakbuk ah i zotna le ama mai-ah kuna thu i ngetnate ahi zong maw, amah tawh i kihonate, ama min i phatnate, tua ciangin i thungetnate, tua ciangin ah, Pasian a dingah i piakkhiatnate, i hihna khempeuh, Pasian a ding i kalsuanna khempeuh Pasian in ciamteh hi. Pasian in thei hi. Mite in hong phawk khak loh hang zong, mite in hong, Pasian in hong phawk hi. Halleluiah. Mite in hong theih loh hang zong Pasian hong thei hi. Tua ahih manin ah Pasian maipha zong ni. Lungkia kei ni. Hih Ruth le Naomi bang pen a nuntakna en leng lungkiat huai mahmah hi. Lamet nading om lo hi. Ahi hangin ah amau zong tuate lamen a, tua a tuah ding uh, a mai-ah a tuah ding uh thute lamen a kalsuan hi lo hi. Pasian muangin ah, Pasian umin ah, Pasian muang, Pasian zahtakin ah a kalsuan manun a tawpna ciangin ah thupha mate tampi ngah in ah, ama i sung panin, Ruth i sung panin ah milian kumpi, David kumpite Jesu suahna pi hong suak in ah, tua a makaih pen kua hiam cih leh Naomi maw, a nung pan a na panpih leh tha a pia leh a na ompih pen Naomi hi. Tua ahih manin ah tuni in ah nupite ahi zongin no i nuntakna sungah haksa na sakna thu khat uh tawh i biak Pasian Jesu pen taisan kei ni. Ei a ding bek ngaihsutna tawh nungta kei ni. Nute in pen ei sangah i tate kikhual zaw e. I tate a dingin ah na en bang ne lo phial ding, amau ne ding cih pen ei nute lungsim ding cih pen i le nuntak zia ahi ve. A kicing lo khat bang hi le zong i tate ne sakin an heu nu na deih na hong ci le, a deih khang phamawh kei ci ziau e. A hiang a deih lo hi lo maw e. En tua zah donga thukhualna a nei nute dinga Pasian in hong piansak a tate ahih manin ah a manpha mahmah nupite hi hang. Halleluiah. I manphatna kiphawk in ah tuni-in ah Pasian gam a ding, Pasian a dingin ah hih ken hih hih thei ing, na hih theih bangbang tawh Pasian a dingin ma pang in, ma pang ni. I piakkhiatnate zong ki-en pha ni. Meigongnu in ama neih khempeuh a nuntakna bei dongin ah pia ngam ahih leh tuni-in ei USA om hi hang. Maw, ei USA om hi hang. Pasian thupha hong pia hi. Pasian a dingin i thupha singkuangte sungah pek khat i koih leh tun pek nih koih ni. I khutphamte khatvei i pham leh nihvei thumvei pham ni mate. Pasian a ding ma i pan theihna pang ni. I thungetna ahi zongin mate, i hih theih zah in ah tuni in ah a manpha nupi, a manpha dingah Pasian hong piansak hi. Pasian in ah a mawkmawk dingah hong piansak hi lo in ah, eite sung panin milian, mi thupi, Jesu pianna dongah maw, hong koih nupite ahih mah bangin ah, ei le ei mahmah zong Pasian a dingin ah ma pangin ah kineusak lo ding hi hang. Amen. Lo ding hi hang. Amen. Halleluiah. Halleluiah. Nidang tak ciangin ah thu gengen in ah tun nupite in specific hong hong tai ciangin thu gengen leng khangnote bangah ei zong vik ziahziah ta ding maw, nupite in hangsan mahmah ding, khangnote bang kei etteh tak cing sa mahmah e, siam thei mahmah uh maw. Kei bang amau thu hong gen den, den a zong kuan khangnote kuan tecing pang tam maw cih khawng e, ken na ngai, na ngai ngai sawm lai e. In ah tua dan mah in ah nupite zong i sungah dim in ah teci pan ding khawng om mahmah ta le mate. Khat veivei ciang ding ngei lo i ciangah ki ei le ei kigak kei e. Min tua leltak khawng ci kha leh ci ei zong thukhual dawi khat in i lungsim a na sem in ah hong dingsak ngam lo e. Maw, hong dingsak ngam loin ding ngei lo. Tun a dingte mah dingding ahi ve. A lawpte mah lawplawp e. Maw, tua ahih ciangin ei nupite zong a thakin ah 2026 ah maw, Topa in ah kum lang bang hong galkaipih ta in ah, kum lang om in ah, a thakin Topa sungah i nuntaknate, i lungsimte, i ngaihsutnate, i kalsuannate kilam thakin ah, na hoih sep ding cimtak loin Pasian ading i hih theih zahin kipia ni cih tua teng Topan ka gen theih hi in cian thupha hong piaksak hen aw.